Prohowui nao, Reverend S. Worchingkida. Shim hi avā ava Varivara, Anaomayara Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui ming singda shokhamina. Iwui amingna Ishungmi Zingkhai, kala i arui arui Kathok Katamnao Long President sālei. Aja Kathok Katamnao Longna hithāda office inauguration sākashap hi kathonao saikorawui lukhamashan manga eina, kala kathonao saikorawui ngachonkhami manga eina inauguration program hi sāpingshapna. Thuikahai atamli almost 15 years office maleirāla, run sālaga leirāshung kahaiya long akha ngasāsai, aja kala mahailāk eina yarui saikorawui katongkhami manga eina atam kasāngkhawui thili hithāda ishiwui office inauguration sangkapam hili ringphāya, ningshiya. Office makhalei hi ithumwui vang kachotla kachungkha chotpapamei, file maintain mathāda masārarmana. Thuikahai atamli file maintain sākahai saikora office makhaleiwui vang document khikhala maleisāmana. Chithāhaokida chithā chi ningyanglaga chithāhao kasak kapai chi theilaga, thāda hithāda office makhalei masāpaimara da phaningshoklaga, aja saikora ngachonkhami manga eina hivak isānaobingli khararchan sākapai sālaga, longwui khararnaobing, lan kasingbing saikorali khararchan sākapai sālaga, athum ngachonkhami manga eina hithāda sākhuina. Ara rāda khalei atamliva ot manga hi longna sākharan sākhangila mathāmeida singkakhavai, kala file maintain la mathāmeida sālaga rāda khalei generation bingwui vang kateokhamang hi chila mathuisangmi khangaina. Da hithāda sāda nathum saikorala katongmi kahai kala ngachonmi kahai chiwui vang Kathok Katamnao Long office wui shong eina nathum saikora ningshingairako kaji hi hāngngai, ningshi.